Y el llena de maga devoto el maga iglesia este día para na Miércoles de Ceniza o el Ash Wednesday. El Iglesia Católica ta reitera la importancia de este como símbolo humildad. Aripinti con el cosa ya hace malo y vira otra vez con Dios con fe y amor. A según con el portavoz del Archdiocese of Zamboanga, Father Marcia Villagracia, el ceniza tapone na frente tamanda también acorda que todo individual ya sale na ceniza y el vira lang otra vez llegar el tiempo como un ceniza. Symbol of arrepentimiento, repentance. Okay, el mga okay, the Old Testament, si David, después de esta arrepente, de ponerle como dust o ash na cabeza. El Miércoles de Ceniza, un importante día en el liturgical calendar como principio de la observación del Cuaresma. Fuera na rezo ta suhiri también el iglesia con cada individual para aprender ayuda na mga pobre. Na kung sa kita tadalay mira con Jesus na rezo, amo tayo kita tadalay mira ng mga pobre, kay si Jesus naman pa rin man mga pobre. Debe según reina na corazón del cada individual el lástima y perdón. El Miércoles de Ceniza, ta conduci 46 días antes el domingo encuentro. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.